Da li je Zona Smutić njega ubio nožem, pa šef sa mleku ili on Smutića, sad ne mogu sjetiti tako. Gdje se ne ljubi? Kako se pominje? Vuči joj, počela reca. Da ona previje. Jeste, da. Jeste, neku rakiju je probao Nemanja i kaže, proverim ima li koji su još rakije, sve neke rakije, koja je to rakija neka. Sve rakije što je on probao, jel? Ništa, to je Zoran, jel? A, ništa, to je broj što si mi poslao, pa ću ja poslati Nemanje nego ga zove. Ništa, okej. Može! Nek se oni dogovore kako hoće. Da! Važi, hvala ti koga, ajde, čao. Ređa! Bravo, Zoni! Još! Bravo! Bravo! Evo odmah! Ne drži, neki! Sigurna lopta! Vezi! Još sam, pazi! Ne lutaj, Marko! Osam, bre! Evo! Mora na pravo, ne drži! Ređa! Gledaj! Vidi ovdje, dva! Ajde! Ređa! Opa! Opa! Ajmo Kiso, zatvaraj Kiso! Zatvori! To ti je Mihajlo. Lepi igrača! Voda tu. Korekcija podali! Dobro, Runjo, ne treba dalje! Nemanja! Može! Obi! Menjaj! Osam! Bravo! Bravo! Kico! Dobro, Runjo! Ej! Nelja! Išteraj malo! Niho! Nelja! Niho! Išteraj ga! Na glavu! Išteraj ga napred, govorim! Bez ruku! Bravo, još Vane, bravo! Još Cone! Lucije! Bravo! Pas! Bravo! Dobro! Ne vraćaj ti Runjo toliko! Dobro, ostali tu, sad se branimo. Bez! Može! Mali, bravo, Stevice, bravo! Može, Kis! Bravo! Gledaj, Kiso! Eto je! Bravo, neki! Dađi, Želeni! Možemo vidjeti! Daj pas, neki! Pazi! Ništa dalje! Ajmo, Kiso, nema veze! Zatvorite, ne još veće! Ne ispada! Neki! Može! Bravo, Kiso, bravo! Bravo, dobar! Jeste Johnny, offside Johnny bio. Jeste bio offside, jeste bio, ajde. Dobro, mlada linija! Neske, ostavi levo! Može! Pane! Prosi! Runja je tu, neka! Bravo! Aj, ne gubite tako! Avo, ne treba si igraj! Offside sudija! Ostani Johnny! Offside! Jeste Johnny, jesi ne. Drugi put za 2 minuta! Vraća se Johnny, vraća se nazad pa se odmori. Ne!
Bane! Vadi! Moj mač, stani, tek si uzeo! Većaj ga! Dobro, Kito, ne može! Bravo! Sad ću pas kad ju! Zvone! Kad je nosi neku, kad ima prostora, prepušivim! I iza! Runja napred, Runjo! Da vidi! Pusti! Pusti ovdje! Ti čuvaš! Zadnji, Runjo! Lagano, nema manjak! Nema na desne, Kito! Johnny, vraća se još! Nemoj da neš lice svom golu! Ajde! Jedan je pravi za deki! Eto je! Bravo! Učisti, dobro! Odmozimo, šta ide? Ej! Samo, polako! Da dobije loptu, ali u špicu je teško dobije loptu. Leđo! Opa! Sad vidiš, ovdje. Stani ispred loptu, Makso! Ajmo, bravo! Čekaj su, ništa ne izgleda. Ne može tamo, ima ne može. Zađi! Bravo! Još! Eto! Sigurna stelja! Gledaj sad! Bravo! Sudija! Kad je Lukas na tijelu! Ajde! Bravo, još! Uđi, Johnny! Bez faula sad, bez, Runjo! Da vidi! Bravo, Pajo! Dobro, Runjo, Johnny! Pojavi mu se na dupli! Dobro, nema veze! Kreni se! Ne, Kito, još ne ispadaj! Sad može, Kito! Može! Ovdje sad! Vadi! Johnny, defanziva! Ne s te strane! Vadi, Pixi! Ne ispadaj! Dolazi, radi!
Saša, bravo! Evo je! Bravo! Sam! Radi! Ajmo. Ne diži. Dribla ga, kreni! Bravo na njega! Evo rame! Sigurna! Pomozi mu gore! Maško! Šone, daj loptu, Šone! Korner, šuti loptu! Ajmo, pojede na skok! Čuješ? Mijete! Alo, fiksi! Zovite Mijeta, se spusti napred. Evo igrač, pa igrača, Matko! Ovaj Kito! Kone! Dođi mu strelja! Bez faula! Prva, neću da bijaš! Kađi! Skoro, Lazo! Bravo, Lazo! Doni, povuci se malo, Doni lice i protiv zbog golov. Tako se branimo. Jesi čuje na kameru kad priča? Bravo njega ide! Kiso, šuta! Bravo! Bravo još! Šutaj! Ne! Davide! Davide! Kito, ide lopta, Kito! Davide, gdje? Pazi! Izađi s kaznom! Sigura, kruži! Samo dvojite, kudo! Evo ga golma! Izađi! Bori! Mlad! Bravo, već! Sam! Bravo, Luka! Ajde, Neđa! Opa! Tako, dođi! Puni Kito! Gledaj, opet! Mora ova lopta! Evaj Toni, ajmo Kito, napad je! Prva, Davide, prva! Ajmo desno, bravo! Oštra! Moglo je! Bravo! Ulačeš loptu uraditi! Namestite! Pusti se, jesti, Milane! Gledaj Rudju između! Dođi tam, mladi! Ajmo se! Zašto je to? Odlično! Zaladniće mi dupe. Bez faula, ne daj! Puno! 4 linija! Pazi, dobro poslije! Znači, jedna linija! Samo Soni i Milanić!
Kiso, daleko si, Kiso! Napadi! Pomeraj brže! Bacaj ti slobodno, bacaj ti. Priđi Bane, po loptu. Pusti, Kuljo! Uzima David Osca! Kuljo, šest. Aj razmišljaj! Treba sad igrač! Bravo. Aj malo razmišljaj. Davide, ti pređeš. Eto Kuljo! Bravo! Može! Ja može. Može! Može ja! Sigurna! Mirno, deki! Mirno! Kreći! Senja, Zovika ima spi, igrajte me, Zovika! Sad može na njega, gledaj Kiso! Gledaj sad, sigurna! Skuplji odnos! Dobro, Čaki! Ideš, imaš runju! Aj, gledaj! Kuljo! Dobro tu! Povuci! Runjo, izađi ti! Evo je! Petna je! Sigurna, bravo! Sigurno, opet se otvorite! Veza! Bravo, Bane, igraj samo igraj. Dvojica! Pićo! Jedan ispred, jedan ispred! Kajđa! Bravo, Maksim! Bravo! Tako, Rakić, bravo, Marko! Bravo! Ništa! Pomeraj! Čekaj, nema tu! Sredi leda! Može da igra nas da na levu nogu vratiš u nazad, ovaj pušenje. Nikad slopno se nemaju to. Bez faula! Mrni ga pa ga uvedi unutra. Ej, Davide, dobijaš! Probaj! Bravo! Bravo, Miki za pojavu, Miki! Bravo za pojavu! Ajde, ne skoči, ajde! Joni! To ti treba da radi! A ko je on, Dineci ili ti? Mora neko igrati.
Lapin! Nemoj više da izvodiš šot od korna. Reci, ovo ima s desne strane, desnom nogom nek izvode korna. Kad ćeš ti stigneš zatvoriš to? Zato što on pobegne, lakše da više lopta na stranu. Treba da je 10-5 a ne da zamijene, jel? Da. Počeo će iza njene strane. A nije, ti si počeo kada nije. Njima je lakše da prime lopta na ovom boku, da se bebe. Nije stvar u tome. Ti da ideš lopta na bok, ti se usporuju. Bravo Davide! Bravo! Ne uspjeti! Davide, dobiješ noć! Nazad! Tako je. Sad čekaj da se pojavi obrat, tako je. Nazad, tako. Ne preskači, mali! Ostane neko još. Runja, vrati se nazad. Runja, vrati se nazad. Kreni! Kreni! Daj ga! Mihajlović, šta sam ti rekao ja? Jebu ga gusi. Držite, igrajte opet! Drugi stoper! Bravo, igrajte! Bravo! Probaj! Nemoj da ideš tamo!
Ostavi Rakić! Ostavi Rakić! Oj, dobi! Bravo! Umićete loptu, Toni! Umićete go, Toni! Miloša! Gađi! Tone! Makso! Pa imaš je telo, imaš upati u ruku, Niko, ako ne znaš. Toni, jel vidiš šta se desilo? Okrugla. Sigurna lopta za grad je, pa odigrajte prenosa. Neko mogu igrati, uvavio si ga igrača. Ej, ajde, Milane, je neko te. Ajde, je lepi. Ide kulja, fiksni, 4 linije. Ajde. Mlade, ovo je bek. Vratite loptu na centar. Maško, koji će biti levi bek, kad oni imaju loptu. Ajde. Pazi. Leđa malo. Ne sme prođe, bravo Makso. Makso. Leđa. Vane. Sjeti sad. Bravo. Priđi Runja! Bravo, Davide, to je to, još je tvoj, Davide. Bravo, prva. Ajde, stvoriš ti nosi je! Pa nosi je! Gazi, ajde! Izvuci se malo Runjo, odvoj se. Tako, to je dobro. Povedi malo, super, evo je. Kaj je, deki? Bravo! Ostavi Makso! Ne kriv je za to. Daj ga, polako! Daj! Davide, bek! Ali izašli li? Ej! Dobro, okej, brate, da nije izašlo. Lepi igrača! Brati! Izladite Vančevi! Vodi! Gadi!
Pogodio sam mu ti kad Kovac ti gleda skače, sve to razima, pogodio sam mu, on ne može ucvjeti. Ima ovo da testimo, oni su dovoljeli. Runjo, obrati se, zađi! Zađi, evo ima igrač! Ajde malo prejasamo, Klani! Čekaj ovdje, kad oni desno strane. Gledaj sad ću robiti. Bravo, Luka! Mala! Gledaj, Runjo, vadi, prvi je to! Runjo! Prva, Davide! Davide, leti! Prvo, wow! Može! Daži! Ajde, uzimaj! Ajde, pravi, ajde! Evo je! Bravo! Ajmo, Runjo, i dađi! Da je te ovako ne bi. Da! Sjede! Izađi, zeleni, izađi! Gledaj, Gončo, nema ni košta lopta! Opa! Bravo! Runjo, izađi ispred vamo, izađi ova, ostavi tu u štoperima. Tako, zovi obrada. Neka ga ovog s polja, neka. Gledaj, sigurna! Sam! Ostavim ja tu. Jače tu! Sam! Zatvori igrača! Bravo! Bravo, Bani! Bravo! Bravo, Čica! Može lako sloboditi. Treba ranije faul da se napravi. Slobodno izvadi šuta. Dobro je Kito, da. Nemoj davati tu slobodno neću. Nemamo tu igrača, nemamo ti tu stvar. Igrajte tu, nema ništa, daleko je šetar. Igrajte, evo ga ste vašem. Runjo, odite po loptu, bre, alo! Evo ga Runja! Ajde ću izaći! Bravo! Kaži, izađi! Sad jeti, eto je! Sam si, sam si! Ne problem, Sane, nisi vezni, ej! Runjo, ne vraćaj ti mnogo, Runjo, izađi gore! Vlade!
Dođi Kiso ovamo! Ne smije sam! Uđi Kiso! Ajde Makso! Gledaj Runjo! Bravo, nije brzo. Elja, dođi okrenut na loptu! Nemaš nikad, nekad se plaća. Igrajte futbol! Jutra, Mirtije! Ne veš, Mirtije, igre. Neđa! Neđa, daj ovo. Bravo, bravo, ajde! Ajde, gledaj, fiksi! Kuljo! Odmozi njega, Kuljo! Uđi lopta, brze, beži Miklo! Puni gore! Johnny, imaš igrača na liniji, Johnny! Davide! Laki, ostani Laki! Ne sme toliko, bre! Bravo! Ne sme toliko sredno, ne sme sredno, bola do kraja. Tako, mora ti pomeriti, ajmo! Kuljo! Šeta pored tebe, čovjek može. Ne vraćaj! Ne vraćaj, ti imamo Lakija iza tebe, ne vraćaj! Zatvori beka polu peo! Aj, može! Može! Mihajlović, reaguj malo, bre! Miho! Vidiš po nozi gdje će da je odigra, bre, spreči to. Sam, Makso, leđa mala! Sad je! Sad si fiksi! Može ja sam! Evo, Laki! Dobro, nema veze! Nemoj njih padete! Lenja! Još! Igraj! Bravo, Vlade! Bezi, Bani, slobodno bezi, Bani! Nema rupa, Vlade! Još! Daj! Sam! Bravo! Vadi! Bravo! Sam! Bravo, Toni! Sam! Dalje! Lepi radi! Dobre, vadi! Bravo, Toni! Dobro, još! Veća! Mora, izbati! Izbati! Zaspao!
Vede! Bravo! Desno ovamo. Dobro, radiš je! Nisu na tabelu ova deca. Laza! Udrži polje, Bravo, Vlado! Evo je Stena, pazi! Bravo, Mijake! Ne, nisam rekao, ajde nešto dođe i meni. Obrata! Bravo! Na njega! Bravo! Izađi! Ti braniš šetle! Leđa, malo leđa! Povedi je, bravo! Otvoraj jedno! Ne moram je! Bravo, Maksu, odlično! Ale ne ide! Desno! Pa ugao! Pa daj, sam ti ide, nemoj! Kati, ej! To ne! Mihajloviću, ide lopta tamo, uđi unutra! Pazi iza! Bravo, deki! Čisti to! Ajmo radit, jedan duel, jebeme man! Kroz noge prođe! Ej, Žone, Ivo Sistemančevića i Ruđu, obrat! Kaže sam se, pusti je. Po svaku cenu je dobro. Po svaku cenu. Ne diži ruke, do pinđi igrača, Niki. Evo Milan! Izbaci! Povratno, Jasmi! Jopi, pomozi tamo, bre! Dobaj korner, Mijati! Opa! Dobro, sad jesi. Ali baci! Može, Đole! Ajmo, izbaci! Ajmo, bre! Korekcija! Bravo! Još! Ode dva, ej!
Bez faula. Ej, Hrvaj. Vladi. Preto. Šta da uradim? Nije mogu. Okreni se, gledajte igrač! Okreni, lepi igrač! Johnny ovdje jebo, pa ko da skoči? Tu ti je! Alo, dobre! Bravo, Bravo, Đole! Bravo, ajde još, ajde dalje! Obrata ti bio! Kažete da stojiš, da stojiš! Kaži! Pusti mijete! Jako, Davide! Gledaj! Bravo, Davide! Druga, desna! Gure! Bravo! Mijete! Neće leđa, mijete! Hadi odbranu, Makso! Bravo, Bani! Bravo, Ado! Dosta, Mijete, dosta! Mijete! Bravo, Pje! Johnny! Pa da gledaš od ovu utakmicu, nego pomozi ovdje. Bani, neći sa 7, Bani. Evo, sad možda dobiješ lo. Još iza, levo rame, fiksi. Bravo, Bani. Kraj, fiksi. Bravo, fiksi. Bravo. Dobre, spuštaj. Prvo, Davide. Isto nazad, šta čekate ova dvojica? Važno je bio namesti se za odbranu. Ostani tu 20. Ne moraš šoštu, neka padne samo iza njih. Čekaj ću vadu ko stoji u vas. Čekaj na nogu. Stane sam! Okolo! Pazi, Makso! Bravo, Toni! Bravo, Johnny!
Treći sam prvih 15 minuta, ono ostalo. Pola sata, gola se. Biti! Fino 16! Ako je Marko išla! Ajmo, lagano, izladi! Izladi! Izlad! Ajmo, može! Može, sad napadni ga! Kisao! Bravo Močiću, nastavi tako. Slobodno dribling, snažno. Bolje Bani da je jače nego slabije. Markoviću. Idem unutra, 10 metara unutra, gdje ćeš? Ej! Unutra prema svom golu. Tako, pusti ove neka igraju. Uđi unutra. Tako, isprati. Ako ima, postojimo... Gas! Tvoje sad! Gledaj Bane duga. Ajmo, Pico! Peđa! Kaži! Ajmo, Toni! Ajmo, vidi mi to ovdje, bre! Ajmo! Puni Kiso! Gledaj! Ajmo, dobro ide, ajmo, ne padaj, ne vraćaj! Idealno bilo. Ispoljen da je šeče i... Ispred igrača! Došao do beka, još ostalo sam preko linije. Ajmo! Ajmo! Bio levi bek, Jes. Jednom mi za 10 godina samo i u rogu u glavu. Jednom. Dječke djete, razbijemo i oko Bradović. Ide lopta, kruži, pusti snega! Samo skupi i pomeraj! Svi zajedno! Evo je, vadi! Nema bez sad, Bane! Igre, Bane! Da ste stali, nemoj stati! Gledaj! Opet odbezi, Toni! Toni! Naše! Nema veze, skupi, Mirke! Skupi! Nisam vidio, zašto treba da vrati ljudi? Opa, Rudo! Nemaš, daleko je, osigurava. Marković, uđi unutra! Sad polako izađeš. Izađi, Čekaj Marković, dobiš loptu ispred, tako. Može, Selja! Može! Tako!
Dobro, imaju oni tako te 4 igračke koji kidaju. Papi ne zna baci loptu, baca sve do kolena. Bacaju ovdje. Mora da je čuju. Ili bolje 2 metra od gotovo. Proplio golman. Ne, propao golman, digao je vetar loptu. Proplio. Kratko. Bravo, Ruse! Ako i ole bude, to zaneti možda. Lado, skuplje, Lado! Ne žuri. Markoviću, premešta se lopta vamo, ulaziš unutra, tako. I čekaš tu, da se otvoriš opet. Tako. Mnogo si unapred. Čekaj Markoviću. Zađi, Stelja!
Bravo Johnny, bravo Johnny. Ne nabijaj gore, ne nabijaj, ostani tu da ih dovedeš. Johnny, nemoj da te kontroliše tako, uđi unutra. Johnny, lako te kontroliše, pobegni mu vam. Nije vremena, ne gledam. Baš je samo jedno moglo da bude sporije. Bravo Cike! Ajmo ti gubi! Marković, bacate aut, bacajte na nogu, nemojte na grudi, na tebe. Na nogu mu bacate. Penal! Markoviću, nazad da dobiješ loptu, nazad! Bravo! Moja žena je nakupovala u otplatu. Moća staje na kolica, majko. Osti, vrti, jebaće mi dan gledat utakmicu. Koliko kredit? Znači! Majstike! Ajmo! bre! Idija. Može, Valo. Valo. A, okej, šta treba? Može. Pusti Urema! Evo gledaj! Ajde! Bravo je Bugo! Bravo Bani! Veća! Bravo Cike! Bravo! Čekaj, Marković će dođe lopta ispod. Evo je! Sjeci Bani! Leđa! Miksi, leđa! Opa! Opa!
ga skloniš. Nema napred sve. Ja sam vidio da je problem, neće slučaj. Dobro što prvo trpa za njega. Opet mi to dobiš. Jasno, okej. Ti dođi s tokom ti mi ne budu ti uvijek ovdje. Ajde dalje, zeleni. Marković! Marković! Što si raširio? Pa što ćeš? Beži nazad! Beži nazad! A kakav gura se uvijek? A ne, gledaj, ukazilo se djelišta. I dobijao noge sad i... Nazad Markoviću, nazad dođi po loptu! Tako! Šta smo radili sad? Pusti je! Jole! Diže ti! Bravo! Prema! Uzima zadnji gvijezd, pustiš nopcer. Dobro, ti ga ne znam koji se pesa. Andrej Škoper bio Bravo, bravo. Ajmo napadi! Ovo mali bio, dobro vam što pitanje povinjeni. Bez tog preko ne bije. To jeste, ovo je bilo opasno da je prošlo. I dole, prvo po vremenu pokidaju trojicu i napiša. Malo preno za noktom na tvoj strani! Zone, igraj i ova! Vrljavo, gledavo, ali gledam ga kako dobro zvozi. Što bolje od toga. I neće biti usporio. Gledaj Kike! Dobro. Evo je! Ajde, izađi! Cikli mi se zadigne. Bravo, kako je to? Pazi iza mene! Dobra, Bravo, bravo! Dva puta sam vidio. Če je nešto da gledate u kubetu, šta gledate? Leđa, Pato! Leđa! Bravo, mali, bravo!
su bolje da gledaju. Ja se bojim, nisam. Da sad na pola možda napraviš ekipu da dogodi. To te pitam. Ti treba napraviš, ja ti gledam samo to. I sa dva bonuse 2003. godine. Sad realno imaš. Bravo, Igor! Bacaj bubi. Dođi na loptu! Baci na nogu mu baci cike uvek, nemoj da nam uskače lopta. Da, bravo. Ne izu. Bravo, Ando! Bravo, Ando! U redu. Hoću naravno. Da. Važi. Iso! Jakovljević! Bugi! Dođi ovdje, ono ga jedan tamo. Ovdje dođi. Pazi na četvorku da ne šutne. Jedan je sa luk, osjeća. Meni bar u najčama. Kići ne može zabraniš, a luk osjeća. Ide u los! Tek, još! Bravo! Ajmo! Promaši. Evo je! Krike, opa! Evo je! Se gušak ili kod odakoma i kod... Ajmo, Ja volim ovih geđave, baš ovaj. Zađi, Stelja! Zađi se, Andu! Sad pravi to igra. Bane, primiš loptu dalje. Noge ti ga, ajde. Kreni glavo. Bravo, Kuljo! Dobro, čujete, geđao vršao i sve tu radi. Pa po zemlji! Bravo, bravo! Teški ide kući. Nema veze. Čelaš ga vodiš kući? Ajde ti bizu peške, ja? Dobro je bilo, treba je da bude jasno. Bilo, okej. Žene, deći! Jako pametno. A gdje ćeš u napadu? Idete u obranu ovdje, pa ćemo lako napad. Ja odavde igram, brate, Ronaldo mi nije radio. Sa! Vrati. Sve hvala, bravo!
Pomozi mu, bravo! Može ja. Visoko si, Živane! Visoko si, bez veze, gubimo tu bez veze. Dođi ćeš ti lako gore, čekaj loptu, čekaj da se namesti. Još nazad, Živane, unutra uđi. Tako, i čekaj da ti dođe ispred tebe da utrčiš na nju. Tako, čekaj sad. Vidiš, kad dođe ovako u telo, bez veze to. Nazad Živane, dođi bliže njemu da može te odigrati, tako. Ne može, tu imaš kraća leđi. Bugo! Živane, negdje se pojavi, Živane. Negdje mu se mrdi da može da te vidi. Šta da kažem, Ocka! Druga! Tako, brat, slobodno. Duže god na strani, malo to je vodana. Nisam siguran. Ajmo Runjo, ajmo Runjo! Ajmo!
Nadam se da će i ovaj put. I kad su meni pitali za Savića. Jedini ostao je ovo velika, bili stani, ne kažem Evo 4. Evo 4. Ajde. Bilo tu je, igrača sa tvoje volje. Nije, kako rad, da li će... Namesti se bolje, namesti se bolje. Tako je, ajde. Bravo. Sve se ne pateli. Evo je, odlijeca! Čekaj, bre, ne, da mi onda dobro Bravo! Ne, dobar je ovaj. Dobar je ovaj. Ja sam mislio da je to ono da ovaj dobro, ali je malo mek. Bez obzira, razumiješ.
Luka! Bravo Andro, bravo Andro! Ne znam rekao gledaj. Nije, nešto nije s tih 3 bane bio tu. Kosta od tebe, ja kosta od tebe 5 minuta. 5 minuta koliko kosta od tebe i on je tu. Znali sam da veo. Došao je Peki. Slučajno, ne znam da vidim kuću da vidim koliko moja žena potrošila. Bolje da je pitan i da ne pitan. Ma nemoj sam pitanje ima dovoljno, da ne ostane dužna. Ili kuću. Sve se omotiš. Doviđenja prijatelj, izgleda. Gdje je bio? Ćao, ćao. Sretan put. Hvala. Rekao, ko zna, kažem Ciketu, ko zna koliko ova moja potruža, ja ne znam ni pitati. Što nisam uzela još, jel? Uzma meni patike pitao. Kaže Cike da kupiš patike, da mu kupiš patike. Cike ti kaže da mu kupiš patike. Javi se bre! Ajde, Kiso, daje! Pa jo, ništa, ovdje, sad će krenem na 10 minuta najdalje, će ja krenem ja da pušam za jedno. Pa ne bi bilo loše, ali kad budem krenuo da je, Seli, pa naručite nek stoji tu. Ajmo na nju, ajmo na nju! Jes, kad naručite i vam. Buni! Probaj Runja! Čekaj da vidimo samo da isplatimo da će Runja dati gol. Bravo, za pas, bravo! Ništa, naručite to preko čega. Šedi dole bili! A tu na ulasku, prvo na ulasku. Ajmo minut još, ajmo! Ajmo, bravo, Bogu! Ajmo, dobro, te pozdravimo!
mačići u vodu se bacaju. Ono ne računa. Ovdje je malo ozbiljniji. Dobro, vodi, ne, Kraj. Napadi ponovo! Bravo! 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 Suđi, Arso! Suđi, Arso! Smenja, Lenja! Ulimo! Ulimo! Treba da prija! Ulimo! Doviđenja. Ajde.